Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр күргүөмнээх үлэ, үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Ол аата быһа эпииргэ эһиги көрөҕүт, күнүскү эпииргэ эйгэ биэрии үп-харчы, суут-сокуон туһунан кэпсиир таһаарыытын. Бүгүн биһиги биэриибитигэр тугу билиэхпитий? Тыа хаһаайыстыбатыгар киирсэн үлэлиэн баҕалаах дьоҥҥо дьон тугу билиэхтээҕий, туохтан саҕалыан сөбүй, кинилэргэ туох өйөбүл баарый? Дьон болҕомтотун биһирэбилин ылан эрэр бу капсульнай дьиэлэр тустарынан билиэхпит көрүөхпүт уонна биэриибит үһүс түһүмэҕэр биһиги биир кэлим босуобуйа туһунан кэпсэтиибитин салҕыахпыт. Быһа эпииргэ тахсабыт, ол аата эпиир кэмигэр эһиги бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытаҥҥыт, кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Социальнай ситимҥэ нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Агростартап, начинающий фермер, дьиэ кэргэн хаһаайыстыбата эҥин диэн программаларыттан биһиги истэбит. Ол гынан бараммыт дьэ ымпыгын-чымпыгын биһиги билбэт буоллахпыт дии. Ол эрээри оттон бу тыа хаһаайыстыбатыгар киирсэн үлэлиэн баҕалаах дьоннор үгүстэр. Бу дьоннор дьэ туохтан саҕалыахтарын сөбүй, тугу билиэхтээхтэрий, кинилэргэ туох өйөбүл баарый, бүгүн биһиги ол туһунан кэпсэтиэхпит. Студиябыт бастакы ыалдьытын көрсүөхэйин, биһиэхэ кэлэн олорор Майя Гуляева, агробырамыысыланнай комплексы ресурсаларынан хааччыйар киин Саха Республикатын судаарыстыбаннай хааһынатын тэрилтэтин өҥө оҥорор отделын сүрүн экэнэмииһэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Эппиппит курдук ити иһин тыа хаһаайыстыбаҕа киирсэн отон холура сылгы да, сүөһү да бу оҕуруот аһын иҥин түйүннэриэн баҕалаах дьоннор үгүстэр ди билигин. Ол гынан баран ота иһин хаарбахтыыллар буоллаайы. Ол маннык дьэ бу хаарбахтыыр дьоннор уопсайынан хаарбахтаабат да дьоннор уопсайынан бу киирсиэн баҕалаах дьоннор ол тугу билиэхтээхтэри туохтан саҕалыахтарын сөбүй? Так, оттон бу агростартап диэн грант бар буолбут оттон хим балай да буолла да 2019 сылтан хеп ол тухары биһиги республикабытыгар бу агростартап граны 109 тахса киһи ылан хаһаайыстыба тэринэн үлэлии сылдьаллар. Сөп, оннуттан сыллата быйыл алтыс сылым буолар. Сөп, оннуттан эмиэ быйылгы грант антон буолаары бэрээдэгэ оҥоһулла сылдьар. Да, онтон дьоннор номнуо улуустартан кэлэн ыйыталаһан, да консультация ыла сылдьаллар. Сөп, онтон ким биир билбэттэрэ-көрбөттөрө элбэх. Да, ол, ол курдук оттон ким тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан баҕалаах дьоннор, да сүрүннээн бу грангыттан баҕалаах дьоннор, оттон бастакы уочарат киһи оттон тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан баҕарар буоллаҕына, сылгы ииттиэн, ынах сүөһү ииттиэн, оҕуруот да ыстыан баҕарар буоллаҕына, туох барыта сиртэн саҕаланар. Сөп, ол иһин оттон бастакы уочарат киһи хаһаайыстыба тэринэн баҕалаах киһи сирдээх буолуохтаах. Сөп, сирбит буоллаҕына оттон туох земля сельхозназначения диэн буолуох сөп, туга ис хоһооно нууччалыы эттэххэ буоллаҕа дии. Сөп, оннуттан Буттан сирдэри кинилэр улуустарын администрациялартан, нэһилиэктэрин администрациялартан хайапка быһыытынан оттон көрдөөн ылыахтарын сөп буоллаҕа дии. Онтон бу чааһынай киһи быһыытынан көрдөхтөрүн сөп, или оттон уже үлэлии олорор хаһаайыстыбалар хаһаайыстыба быһыытынан көрдөхтөрүн сөп. Эп оннуттан ону таһынан холобура манна кыттыан баҕалаах дьоннор тэһин биир тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанарга кинилэр өйдүөх тустаахтар. Эп ону тыа хаһаайыстыбата түргэн баайтык барыс ылар дьарык буолбатах. Сөп. Бу манна оттон син балай да бириэмэни эрэйэр да оннуттан сезоннай ис хоһоонноох буолар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар көрүҥнэринэн дьарыктанар сөп оннуттан ол ымпыгын-чымпыгын бартын толкуйдааннар кыттыахтарын наада буолар сөп ол иһин оттон бу манна грант кыттыах баҕалаах дьоннор уонна уопсайынан хаҥа эдэр оҕолор ыччаттар да кыттыктарын баҕарар буолуохтан иһин биир бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар буоллахпына мин эбэһээт хотя бы маннык первоначальнай өйдөбүл үөрэхтээх буолуохтаахпын. диэн сөп. Оннуттан анал үөрэҕим да суох буоллаҕына, билигин элбэх куурустар буолаллар. Да, оннуттан ону онно киирэн истиэхтэрин сөп. Да, оттон билигин аныгы тугунан эттэххэ онлайн да буолаллар, да, очно да буолаллар, биһи сахабыт саһиригэр да буолаллар, тас чугас регионнар да элбэх курстары ыыталлар. Оннуттан билигин интернет ситимин нөҥүө киһи элбэх оннук курстары булуон сөп. Онлайн даҕаны киһи киирэн истиэн сөп. Оннуттан конкретно бу агростартап туһунан этэр буоллаххына, оттон манна кыттыан баҕалаах дьон бэйэлэрин өттүлэриттэн өссө угар хаччылаах буолуохтаахтар, үптээх буолуохтаахтар сөп. Ол аата бырайыактын 10% хаччылаах буолуохтаахтар. Сөп. Оттон бу манна саамай улахан сууммата бу граҥҥа 7 миллион ылы буолар. Эп, онтон алын кээмэйэ 3 миллион ылы буолар. Сөп. Оннуттан былырыҥҥаттан ити федеральнай бырайыакка уларыйыы киирэн, балтараа мөлүйүөнтэн грант сууммата балтараа мөлүйүөнтэн кыра сууммалаах бырайыактар бу граҥҥа көрүллүбэттэр. Эп, да, ол иһин оттон оттон билиҥҥи оттон олох тэтиминэн да көрдөххө даҕаны оттон туох бары барытыттан тутуу материаллара да буоллун, техника да буоллун да сыллата оттон ыарыы тураллар. Ол иһин оттон толкуйдаан да көрдөххүттэн бу балтараа 2 мөлүйүөннээх оттон бырайыактаах киирэн киһи улахан тугу даҕаны түргэнник оҥосто охсоругар тиийбэт үп-харчы буолар буоллаҕа дии толкуйдаан да көрдөххө. Уонна оттон бу манна кыттарбытыгар биһиги оттон күүскэ толкуйданан кыттыахтаахпыт. Сөп. Эчи основной моменнарын эттим мин сир да уонна оттон син биир кыра да буоллар бу кыттыан баҕалаах дьоннор өйдөбүллээх буолуохтаахтар. Эп тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар туһунан да уонна оттон хаччылаах буолуох бэйэм угар хаччым баар буолуохтаах сөп. 10% сөп. Онно государство да көмө оҥорор буоллаҕына эп любой грант да буоллун, субсидия да буоллун, мин бырайыакпар 100% хаан да укпат. Эп 90% угара диэн ичи эмиэ улахан өйөбүл буолар. Сөп оннуттан бу манна оттон бу суумматтан грант сууммата кредит иин курдук төннөрүллэр хаччы буолбатах. Сөп ол гынан баран бу граны ыллахпына мин эбэһээт бу граммын ыламмын хаһаайыстыбабын тэринэммин да бу хаһаайыстыбабын үлэлэтэммин туох түмүк таһаараммын сим онтукайбын бу государствоҕа бу үлэлии сылдьабын диэммин отчуоттааммын оттон дакаастыахтаахпын. Сөп ол курдук холобура производственный показателлэр диэн бааллар бизнес бизнес-план кыттааччыларга онтон бу показателлэрбин эбэһээт толоруохтаахпын да оннуттан агростартап сүгүн сүрүн ис хоһооно хэп тыа сиригэр үлэ миэстэтин таһаарыы диэн. Сөп мен хаһаайыстыба тэринэммин, дьону үлэлэтэммин, да дьону үлэлээх хамнастаах оҥороммун бу үлэ миэстэтин таһаарыахтаахпын диэн. Сөп ол иһин үлэһит ирдэбилэ биир сүрүн условията буолар агростартап диэн эмиэ сөп. Оннуттан туох диэн бу грант да буолаары гыннаҕына ол да иннинэ биһиги элбэх семинардары ыытабыт сөп. Оннуттан мин семинардарбар наар этэ оттон этэ сатыыбын да эһиги холобура бу тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлии киириэххитин баҕарар буоллаххытына бу граҥҥа киирсэр буоллаххытына эһи толкуйда күүскэ оттон өссө төгүл толкуйданыҥ диэн. Потому что бу гран ылан бараммын, мин холобура тон туох диэн да дело всей жизни буолуохтаах диэн эп да ыллым тутуннум мин сөбүлээбэтим кыаттарбат эбит диэн туран барар инник өйдөбүллээх кыттар оттон оннук саныы-саныы кыттар лучше кыттыбатах ордук диэбит курдук сөп ону холобура ол иһин ичи кыракый да буоллар дьоҥҥо өйдөбүл баар буолуохтаах да оттон тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар диэн эчи холобура туох чэпчэки эйгэ буолбатах диэххэ да бу элбэх элбэх фактордар тутулуктаах да айылҕаттан тутулуктаах да тем более биһи курдук ыарахан климатическай условиялаах региоҥҥа сөп онуттан аны кинилэр предприниматель буолаллар Эп агростартап ыллылар да гранулар даҕаны предприниматель буолаллар. ИП буолуохтаахтар сөп. Ол ол ИП буоллум, мин предприниматель буоллум даҕаны ол аата миэхэ эбии финансовый уонна налоговай нагрузкалар түһэллэр. Да, былырыҥҥаттан оттон налог да налогка даҕаны элбэх уларыы киирдэ. Сөп, оннуттан отчуоттара да элбээтэ. Хэп ону бу агростартап грант ыллахпына мин предприниматель буолбутум таһынан да өссө буоллаҕына үлэһит ыллахпына мин үлэ миэстэтин таһаарааччы тэрилтэ буолабын. Сөп нуччалыы эттэххэ работодатель. Ол эбэтэр ол работодатель былырыҥаттан отчуотун көрүҥэ налоговайга сүрүн диэн элбээтэ. Сөп. Ыйынан отчуот диэн квартальнай отчуота, сыллааҕы отчуота. Сөп. Онуттан ол ирдэбиллэри да нюанстарын диэххэ сөп бартын ыраҥалатан көрөн олох бу мин холобура ыарахаттары көрүстэхпинэ даҕаны бу дьыалабын бырахпаккабын хэп үлэлээн оттон сайдыахпын ону үлэлиэх бу именно тыа хаһаайыстыбатын сфератыгар олох үлэлиибин диэн сананан киһи киирсэр дьыалата диибин сөп холобура ити хас да сылын ити грантополучателлэри кытта тыа хаһаайыстыбалар кытта үлэлиибин фермердары кытта үлэлиибин сөп ол иһин оттон отчуттар отчут туттарыытын игин отчуот туттарыыттан саҕалаан ити бизнес планнары таһаалаан диэбит курдук сөп ол иһин оттон оттон элбэҕи көрөбүт истэбит буоллаҕа дии үлэлии сылдьар дьоннору ол иһин оттон ити ити ичмээнэ этиилэр буолбаттар ото дьиҥнээх ити практикаҕа баар туохтан бэйэм кэтээн көрүүлэрбиттэн этэбин сөп. Уонна оттон туох бу оттон стартап грант ылан баран саҥа саҕалаабыт туох оттон фермердэр буолла дии предпринимателлэр буоллахтар дьэ холобура кинилэр бастакы иккис сылларыгар да үс да үс сылларыгар ылы диэххэ дии били хаһаайыстыбаларын тэринии тургутуу бириэмэтин ааһаллар сөп. Оннуттан элбэх предприниматель ыараханы көрсөр, хэп да элбэх тугу мэһэйи моһолу көрсөр буоллаҕа диэн. Оттон бастакы икки аҥаар үс сылларын аастахтан оттон ону ааспыт дьоннор хэп этэҥҥэ оттон үлэлэрин хаалаан киирэн бараллар. Атахтарыгар туран Оттон атахтарыгар аһаа туран киирэн бараллар. Оннуттан биири өйдүөх тустаахтар кинилэр бу агростартап грант ылан баран онон бүтэн хаалабыт диэн буолбатах. Сөп. Государство өттүттэн көмө элбэх. Хэп да ону просто били ааҕан билэн да оттон билигин интернет системигэр информация өйтө буолла дии билэн хара баһа хэп да ол иһин ону бартын оттон иилэ хабан ылан киһи оттон бэйэтин бассарын үөрэтэн да холобура кыттан иһэ харса кыттан иһиэххэ наада диэн сөп атын холобура мин агростартап ыллым гран ыллым да атахпар кыралаан туран бардым да онтон иккис иккис иин ылбыттан холобура үөрэтэн көрөн баран атын холобура көрүҥнэргэ кыттан киирэн барыахпын сөп холобура кыаҕым тиийэр буоллаҕына да холобура тыа хаһаайыстыбатын министерствотын да өттүттэн субсидиялар көрүҥнэрэ бааллар холобура предпринимательство да министерствотыгар киһи көрдөххө инньэ эмиэ элбэх көмө көмөлөр бааллар. Сөп оннуттан быйылгаттан да улуустарга боломуочуйалары кэҥэтэн биэрдилэр. Да, ол иһин оттон хайа баҕар өттүттэн холобура кинилэр табыгастаахтык үктэнэн үлээтэхтэринэ да ити государствоттан ылбыт көмөлөрүн сөпкө туһаннахтарына экономикатын сөпкө ааҕыммыт предприниматель-тан үлэлиэн сөп билиҥҥи условията сөп. Оннуттан ону таһынан оттон ол аҥардас көмөҕө эрэ эрэммэххэ да бэйэбит эмиэ оттон толкуйбутун эмиэ холбоон үлэлиэхпитин наада буолар буоллаҕа дии. Сөп онутун билиҥҥи үйэҕэ дии холобура элбэх оттон элбэх эдэр туохтары киһи улуустарга мин элбэх командировкаларга иһиллэбин сөп онуттан сылдьаммын көрөбүн да үчүгэй бааннык үүнэн иһэр элбэх предпринимателлэр фермердэр бааллар фермердэр хэп олор холобура ол биир эрэ дьарыгынан да ынаҕынан сүөһүнэн дьарыктаммакка эбии дьарыктаах буолаллар да олоро олор онно эрэ олорон биэрбэххэлэр да холобура бизнестаах буолаллар диэххэ да Она били кинилэр өйдөөннөр да что бу мин тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктана сылдьабын, ынах ииттэһиллэбин, сылгы ииттэһиллэбин, да онтукайым миэхэ төгүрүк сылы быһа дохуот биэрбэт диэн да ону ол дохуот биэрбэт кэмигэр били кассовый разрыв диэн таххар. Сөп оннуттан онно элбэх фермер оҕустарар. Да онуттан ол кэмигэр оттон ону атын били дьарыкпыттан хаччы киллэринэн мин мин ол кэммэр эбии онно били Бэйэм ол дьарыктанар тыа хаһаайыстыбам өттүгэр холобура быраҕаннар били бэйэ-бэйэлэригэр оттон. тардыһаннар диэххэ буоллаа дии. Ол били основной сфералара уонна ол дополнительнай сфералар бизнестэрэ бэйэ-бэйэлэрин оттон көмөлөсүһэн тардыһаннар оттон тахсалгы оттон атахтарыгар тураллар тахсаллар оннук оттон практикаҕа оннук фермердэр үлэлии сылдьаллара сөпкө дьаһаммыт бааллар оннук оннуктар бааллар сөп ол курдук Бу көрөөччүбүт ыйытар дорооболоруҥ ЛПХ хотон туттарыгар туох көмө баарый диэбит. Так. Личный личный подсобное хаһайыстыбалар дии. Оттон ачи личное подсобное хаһайыстыбаларга туох диэн дии хотон туттарга кини оттон агростартапка ыттан сөп. Эсиһи билигин кэпсии олорбун сөп. Агростартапка личное подсобное хозяйство чааһынай ыаллар, чааһынай сүөһүлээх астаах дьоннор кыттыахтарын сөп. Онно онно кыттаннар кинилэр хотон туттуохтарын сөп. Вот эти начинающий фермер диэн эмиэ бар дуу, ол, ол эмиэ агростаптарга киирэр. Ачи начинающий фермер эрдэ бар этэ. Э, онтон билигин ачи били агростартапка кубулуйан атын көрдө ол курдук ис хоһоон оннук ис хоһоон оннук оту кыбылааны агростартап атына диэн бу манна оттон чааһынай дьоннор кыттыахтарын сөп диэн ачи личный подсобный ылпахаалар кыттыахтарын сөп уоннуттан кыайар түгэннэригэр бу ИП-ларын биир регистрациялахтарын сөп. Сөп, сөп. Оччо кыайдахтарына биир ИП буолуохтаах. Син биир ИП буолаллар. Аха, аха. Оттон бюджетный кодексынан итинник государствоттан көмөлөр, граннар, субсидиялар дии туох тэрлиилэ хаһайыстыбаларга бэриллэллэр. Сөп, ол иһин оттон ЛПХ курдук кыттан бараннар, кинилэр иһин биир ИП-ларын регистрациялыылар. Бу эмиэ бу ылпыхааҕыны наһаа ыйыталлар эбит. Сөп, оччоҕуна ити ылпыхаа граҥҥа киирсиэн сөп да диэбиттэр эмиэ. Киирсиэн сөп, аха. Ылпыхаалар киирсиэхтэрин сөп. Ото ити билигин ити үксэ биһиэхэ сылгы сүөһү, оҕуруот үүннэриитэ эҥин диэн дии. Онтон атын хайысхалар эмиэ бааллар эбит. Бааллар. Атын эмиэ киирсэн эрэллэр эбит дии. Ол онно эмиэ ити агростар Тааппынан киирсиэхтэрин сөп Киирсиэхтэрин сөп аһа. Көрүҥүнэн барытынан киирсиэхтэрин сөп. Туох холобура оҕуруот да ыһааһына буоллун, да ичи тигээйи иитиитэ да буоллун, да оннунтан оттон араас көрүҥүнэн барытынан инник кыттыахтарын сөп. Не обязательно ол сылгыннан сүөһүнэн эрэ тыа хаһайыстыбата дьарыктаныахтаах диэн буолбатах. Сөп ону холобура тугунан эмиэ бу тыа хаһайыстыбатын бородууксуйатын астааһынынан да, переработканан да кыттыахтарын сөп. Балык иититигэр балык иититинэн да кыттыахтарын сөп. Дорооболоруҥ бу оччоҕуна первоначальнай взноһа суох киһи куораттан тыаҕа көһөн сүөһү ииттиэн баҕарар дьоҥҥо тугу сүбэлиигитий диэбиттэр. Сөп, ону бу манна оттон туох диэн бу федеральнай көмө буолар. Сөп, оннуттан граммыт федеральнай бэрээдэккэ олоҕурар. Сөп, ол иһин оттон бу федеральнай бэрээдэккэ туох диэн өйдөбүл бар сельские агломерации, сөп, уонна сельские территории диэн сөп. Ол эбэтэр бу грант кыттыах баҕалаах дьоннор биһиги тыа сиригэр регистрациялаах буолуохтаахпыт. И регистрациябыт постояннай буолуохтаах. Сөп ону куораттан көһөн тахсыахпын көһөн тахсыаххытын баҕарар буоллаххытына ол тыа сиригэр тахсан оттон пропискаланан да пропискаланан оннуттан сир-уот ылан бараҥҥыт кыттыаххытын сөп. Онуттан сразу оттон инник вопрос биһиэхэ да кэлээччилэр үлэбитигэр да инник вопрос да онуттан сибилигин куораттан сүүрэн таҕыстым даҕаны оннуттан кыттабын диэн биир ыарахан буолар. Сөп ол иһин оттон бастаан үчүгэйдик тэринэн Да, онон кырдьыкты оннотон тыа хаһайыстыбатынан дьарыктаныахпын баҕарабын диир буоллахпына, атын тыа сиригэр көһөн тахсан, онно постояннай пропискаланан, онно сир-уот ыламмын оттон кыттыахпын сөп буолла. Онно туох даҕаны бобуу суох. Эп, онтон манна сельские территории диэҥҥэ биһиги республикабытыгар улуустар бары киирэллэр. Да, онтон ити сельские агломерации диэн ити кура куораттар диэн буолаллар. Эп кыра нэһилиэнньэлээх. 30 тыһыынчаҕа дылы диэн сөп. Оннуттан ол тугар агломерацияҕа Дьокуускай куорат да как республика киинэ, киинэ буоларын быһыытынан эп онно оттон кини пригородтара хатаан ол өйдөбүлгэ киирбэттэр. Аха. Үтүө күнүнэн бу СВОларга конебаза туттарга сылгыларга көмө баар дуо мин бэйэм сирдээхпин диэбиттэр СВОларга диэн. Сөп, онуттан Ачы СВОларга диэн туспа грант быйылгыттан баар буолла федеральнай. Сөп оттон үксүлэрэ истэбилэһэллэр буолуохтаахтар агромотиватор диэн сөп. Ол буолла туспа бу СВО-ҕа ыһыллыбыт дьоннорго аналлаах туспа бэйэлэригэр грант буолар сөп. Ол оттон хомойуох иһин быйыл биһиги региоммутугар суох. Быйыл оттон Россия үрдүнэн пилотнай 19 региоҥҥа киллэрдилэр. Биһи региоммутугар киллэрбэтилэр, оттон эһиил бар буолуоҕа диэн эрэнэбит. Сөп. Уонна оттон бу СВО кыттыылаахтар оттон агростартапы кыттыахтарын сөп буоллаҕа дии. Бу нууччалыы ыйыппыттар хэп. Здравствуйте, если я держу коз, могу обратиться за субсидией на постройку хотона и какие документы нужны, куда можно обратиться? Диэн так биһиги те экраҥҥа нүөмэргит таххыбыта консультация ылар нүөмэр. Аха. Ону бу казаалаах киһи ыйыппыт. Хотон туттарыгар. Аа, оттон ону телефоннаан билсиэн сөп. Аха, биһиэхэ эриэн тахсыан сөп. Сөп, оннуттан чугас улууска баар буоллаҕына, оттон кэлэ да иһиллиэн сөп биһиэхэ. Сөп, онуттан консультация биэрэн көмөлөһүөхпүтүн сөп буоллаҕа. Диэчи агростартап нөҥүө да буоллун, иккини холобура ол каза ииттэр буоллаҕына, оттон хотон туттуон сөп буоллаҕа дии. Сөп, ону холобура ичи инник интэриэһинэй проектаах дьоннор кэлэр буоллулар. Кэнники сылларга наһаа үчүгэй каза ииттэбин, бараан ииттэбин диэн сөп. Ону холобура хайдах интэриэһинэй баайы. Сөп, ону холобура дьоннор инник атын хайысханы интэриэһиргээннэр ииттэллэрэ да. Оннук. Эн булла бу өрөспүүбүлүкэни барытын кэрийэҕин дии командировкаҕа сылдьаҥын Оннук. Көрө-истэ бу хаамай отон ыкса үлэлии сылдьар киһи буоллаҕын дии бу маннык бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоннору кытта онон бу эн бу сүбэлэрин олус көдьүүстээхтэр туһалаахтар дии саныыбын махтанабын бүгүн кэлэн кыттыбыккар оннуттан наһаа үчүгэй ити араас өссө хаҥа эйгэлэр эмиэ арыллаллара тыа хаһаайыстыбатыгар күндү көрөөччүлэрбит угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ биэриини быһа эфиргэ көрө-истэ олороҕут. Быһа эфиргэ тахсарбытын өссө төгүл санатабын уонна эһиги социальнай ситимҥэ ыйытыыларгытын, санааларгытын суруйаарын 8914 279 22 62. Бүгүн биһиги бу дьон болҕомтотун уонна бу биһирэбилин ылан эрэр капсульнай дьиэлэр тустарынан кэпсэтиэхпит, көрүөхпүт, истиэхпит. Студиябыт ыалдьытын көрсүөххэйин биһиэхэ кэлэн олорор Иван Петрович Данилов, Шишкин дом тутуу тэрилтэтин генеральнай дириэктэрэ уонна төрүттээччилэрдэн биирдэстэрэ буолар. Иван Петрович үтүө күнүнэн, вот эти эппитим курдук чи Бу дьон олус интэриэһиргиир буолла бу кэнники бу капсульнай дьиэлэр диэн туохтарый, онотон үгүс ыйытыы үөскүүр дии бу биһиэхэ то биһиги бу тыйыс условиябытыгар кинилэр хайдахтары хайдах бэйэлэрин көрдөрдүлэр диэн дьонтон саҕалыахайын. Аха, бу капсульнай диэн модульнай диэн диэн холобура. Бу бу холобура туунан кыраанан ханна бар көрө дьэ көһөп. Таптаабы сигэ тураран диэн курдук. Бу именно бэйэтин моһуонунан капсульнай диэн. Космическая капсула диэн. Аатырар. Ата бу манаттан туохтар хаалаабыттара кытайдар оҥорон хаалаабыттара. Вот. Оннаттан маннык хастааны туох көрүҥнээх иэнинэн арахсар. 18 квадраттаах бар, хаамай карата. Бу экземпляр 28 квадраттаах, онно улааппыта 38 квадратка тиийэр. Онтон өссө тупсарыллыбыттар бааллар икки тэстээхтэр эгин. Бу дьиэ холобура туохха бассар. Нууччалыы эттэххэ дом выходного дня диэн. Ол эбэтэр туризмынан дьарыктанар дьоннор, предпринимателлэр, урбаанньыттар диэн курдук кинилэр тылаһаннар холобура арендаҕа посуточный үөрэхтэрин сөп дьоҥҥо. Вот, онно курдук. Онно оттон хаамай бу үчүгэй сүрүнэ диэн билиҥҥи аныгы көстүүтэ үчүгэй. Холобура эдэр ыччаты түмэр тардар диэн курдук бэйэтигэр бэйэтин тула уонна кини благоустроенай буолар. Ол мээнэ холобура тайҕаҕа турарга эмиэ туохтаах буолар. Билиһин биир спецтехникаҕа холобура били септигин оботторорго уу баһарга диэбит курдук. Онно иһин биир маннык туох буолтах доступность бар буолтах. Ол иһин биһи көрөбүтүнэн холобура манна бу Өлүөнэ туохтарыалла чустарыалла холобура газ уот бар, суол бар. Онон гыл оҥороххо сөп, туруорукка сөп диэн сабаҕалыыбыт. Уонна Амма биэригэр эмиэ туруорукка сөп. Но туохтар бааллар бу. Биһиэнэ сыанаттан хайдахына үс миллионтан хааланар. Онно опциялардаах диэн. Ол сайыҥҥы вариант баар. Күһүҥҥэ вариант, кыһыҥҥы вариант диэн. Онно муттугу үрдээн иһэр сыаната. Онно били утеплителе улаатан биэрэр. Бу таастара холобура барта таас дии. Бу манна биһиги решение. Бу манна биһи тыйыс туохпутугар условиятыгар кини кыстыырыгар уонна үчүгэйдик били дьоҥҥо комфортнай буоларыгар диэммит СВФУ учуонайдарын хайаппыт. Үллэстибит. Онно хайдах утепляйдыырга тугу дополнительно оҥорбутугар Оны үлэһэммит билигин бу аҕалаары сылдьабыт. Бу контракт батастыбыт, кытта онно сол арылааһына ыһыах саҕана кэлиэҕэ уже оҥоһуллан. Икки ый курдук оҥороллор заводка. Мунна бу тааһыгар биһи туох аятыбыт. Именно греющий түнүктэр бааллар. Производитель Москва, Москва оҥороллор. Онон размерно хакастааммыт аҕаламмыт ол именно греющий туруоруппут. Одар холобура кини кыһын минус биэһиҥҥэ алтоҥҥа тымнынан харыйбакка наоборот итиинэн харыйа. Вот. Оччоҕуна оттуллуута хайдах буолар? Оттуллуутуттан сүрүннээн хлоро кинилэр тугунан хайыллар уотунан, электроэнергия, онно отоплениетыгар где-то 5 киловатт курдук барар. 5-6 киловатт. Чэ онно манна иһигэр бээтигэр туохтардаах эппитим курдук благоустроенный, дууһа баар, раковината баар, кухнята баар, холодильниктаах, манна экраннаах бээтигэр проекторлаах, бу штора хабыллар, арыллар, люктаах буолар. Инни курдук. Кыдьы маан билэппитин ди космическай диэбитин курдук кыдьы космическай курдук ти уонна бу холура дьоҕус соҕус бу иэҥҥэ барытан ник батар эбит. Барта батар аха. Оны стройунай мебель ең бата стройунай. Оны холура хакастыгыттан ханан аанын киирериттен күн хаан таххарын учуоттаамыт холуранна иһигэр бэти олоротун ортоппун. Именно заводка техническое здание беребит. Биһи манны баҕарабыттен. Оронно. Аны манна туох нюанстар бааларда. Бастаан мен былырыын күһүн экспауэр хадьамын хайаптан билсибитим бастаан Кытайга. Манна били ким ыам ыйыгар былырыын буолбута экспо Харбиҥҥа. Онно бааллара икки завод. Но үчүгэй заводтар именно сырьинна оҥороллорор системно үлэлиир улар заводтар Гуанчжоу бааллар. Олор тиийэн кытта билсэммит заводка тиийэн көрсөн контракт түһэрсэн онно ол техническое заданиенан төһө бар улартаҕын. Тугун холобура утеплитель улартыаххын сөп, ис материалларын улартыахха сөп, онно чэпчэки ыарахан тас материаллар эмиэ холобура пластик да бар, уонна туох бар, алюминиевай. Биһи акаастыырбыт ол алюминиевай акаастыыбыт. Онно иһинээҕи материаллар барыта экологичнай материаллар буоллар. Вот. Или киһи мас дьиэҕэ олорор курдук холобура туора коробкаҕа бу курдук буолбакка де. А, экологичнай диэн холобура кини пластик били халгын халгын температурата итийдэҕинэ кини били дьааттаах тугу выделяйдаабат диэн. Сөп сөп. Киһи доруобуйатыгар били куһаҕаны дьайбат. Куһаҕаны дьайбат диэн. Сөп сөп. Оннук материалларынан хакастыыбыт. Ааха. Ото тип ханна баҕарар иджер диэн наһаа үчүгэй кырдьык дии. Били бу холор барыта өстүөкүлэ буолан кэрэ көстүүлээх сиргэ барытын көрө истэ били олороҕун диэбит курдук буоллаа дии. Оннук бу хаамай табыгастаах эдэрэ били маннык хайа тугар быарыгар хайыллар дыллар. Биһи онно чочур мураныга инше бабыта. Току бу туристическай зоналарга дьанны турга холбура олох табыгастаах диэн хайыбын. Онно аха. От ити холобура дьиэни билигин дьон ыларыгар үксэ ипотеканан иин ылар буоллаа дии. Онтон бу маннык дьиэлэри ыларга хайдах буоларый? А маннык дьиэни ыларга биһи рекплататын төлөспүппүт. Онуттан кинилэр туохтан тулуктаах диэн этилэр. Кадастровый инженер именно хайдах техническэй паспорт документ оҥороруттан диэн. Ону аны кадастровый инженердэр холобура эһи аҕалан дииллэр бастаан. Онно ол иһин быыламмыт контракт быттаһаммыт аҕаан эрэбит. Онно кластер инженер через уже аһардаммыт регистрациялыыр буоллахпытына уже бу именно били хаамай биллэр льготная ипотекатынан дальневосточная ипотекадан дальневосточная гектарга туруорукка сөп эбэтэр бэйэн холобура уһайбаар да туруоруккун сөп диэн диэбит. Аны биһи клиеннарбыт эмиэ хайгылар бу рекламалаан халааппыт былырыын майтан Уонна били эмиэ хайгылар биһи саха дьонноро тутан халан барыттар маллар, көрүөхтэрин, олоруохтарын бу оронугар сытан көрүөхтэрин, иһигэр киирэн да ол кэнтэн биирдэ маннык ылабыт диэн хайыллар. А так биһи рекламалыыбытыгар бу именно туохха хайыбыт. На постсоветское пространство диэн. Биһи Казахстантан таххадьыттара, Канадаттан тиэ таххадьыттара. Били хайыыттеннэр. Аны так былааннаахпыт, манна производигнар. Та көрүөхпүт ханна. Эми кытайдар эми атыны предлагайдылар. Ора кинилэр локацията диэн олотар били хаһырын банды ари тоққа турар булайы. Кытыһа оҕустурар, карта көрдөхтөрүнэ элэйин таҕайах диннер. Онно логистическай били туарыйдаан хайысхата пока устук. Ол иһин кинилэр Урал өттүн көрөллөр. Онно давай производи гына хайыллар. Ити Свердловская областька. Оччо бартыгар табастаах болар ыйларга. Оннук поэт дьэллэригэр аҕалалларыгар, ону то дьонно иҥин элбэх иҥин дииллэри Онно гаха. Блин, онно бу Россия көрөллөр баһын бир бартан аналиһынан оҥоһуллар. Онно туризм хин бир манна билигин туох оҕус. Нуччалар дакка непаханное поле. Инна билигин государствотынан элбэх баай туох көмө хайыаҕа өҥө көмө оҥоһуллуоҕа. Именно бу урбаанньыттарга диэн малый средний бизнеска именно бу модульнай дьиэлэри арендалыыларыгар именно туристар көстөлөрөр диэн олохтоох туристар. Оннук эдьи ол туризм хайдар кэскиллээҕин оттон көрөн хайылар буллаа дии. Хөп Шишкин дом оттон тутуу тэрилтэтэ бу республика дьонугар оттон номнуо биллэр, хин дьон эрэлин дьон эрэлин номнуо ылла. Онна оттон эһиги бу уфсайынан бастаан мас дьиэ тутан хаҕалаатаххыт дии. Билигин дьэ бу тутуу сезона хаҕаланан эрэр. Хайдах бэлэмнэннигит, хайдах саҕаланан эрэрий? Аа, билигин тутуу сезона дьэ тугун оборотун диэн ылан эрэр. Аҕалан эрэр диэн таһырдьа хойда. Онно хаамай туохпут биһиэнэ холобура били льготнай ипотекалар диэн этэ. Льготнай ипотекалар чэрчилэринэн холобура дьиэни дьоҥҥо тутан биэрэбит. Онно холобура эдэр ыаллар, медиктар, учууталлар, билигин УСВО участниктара диэн киирсэллэр. Уонна бу АЛРОСА үлэһиттэрэ диэн киирсэллэр. Ити именно дальневосточный туохха ипотекаҕа. Ипотекаҕа дии. Льготная ипотека диэн икки бырыһыннаахха. Ол билигин да бу саҥа дьыл кэнниттэн механизм уларыйан, били выдача ипотеки диэн холобура бааннар уларыттылар. Билигин эскроу счеттан бартааһар буолла. Ол эбэтэр били эмиэ били таас дьиэлэр көспүттэрэ дии эскроу счетунан. Именно ипотечный новостройкалар дии. Ипотечный хаччы бу клиент киэнэ бэйэтин спецсчетугар маннык түһэр. Биһи холобура тутан дьиэтин тутан бүттэхпитинэ, аак баттастахпытына, кини довольна буоллаҕына, аак баттаан, тадаҕына биирдэ ол эскроу счет арыллар. Онно ол хаччы биһэ кэлэн түһэр диye курдук. Онно икки варианнаахпыт. Или бэйэбит хаччытын тутан биэрэбит киһибитигэр, клиентыгар, или же банк эмиэ маннык туох биэрэр биһиэхэ кредитинэн хаччы биэрэр. Ол кредитинэн хаччынан холобура тутан биэрэбит. Онно эмиэ бырыһаннардаах хаска биэрэр уонна именно аккредитациялаах буолуохтааххын бааҥҥа уонна плюс туох диэн бар кредитный потенциал. Олор бу тэрилтэҕэ эрэбилээх тэрилтэ буолуохтаах. Именно бу тэрилтэҕэ кредит биэрэбит диэн. Онно бу хаччыга клиеҥҥэ тутан биэр. Ону тутан биэрдэххинэ ол именно били эскроу счетка сытар хаччыбыт киниэхэ бааҥҥа эмиэ баран хаалар. Онтон бэйэтэ төһө дуудардар диир курдук. Оннук ээ, аха. Ол гынан баран таһаамай үчүгэйэ бу условие бу кимҥэ буолар буллаҕа? Клиеҥҥэ. Клиеҥҥэ буолара. Клиент эрэллээх буоларыгар, төбөтө ыалдьыбатыгар, оннук буоллаа дии. Үс бырыһан диэти тыллар. Аха. Иван Петрович, билигин бу дьиэ тутуутун туһунан сюжет көрүөхэй. Друзья, всем добрый день! Сегодня у нас на обзоре дом 8 на 8 из профилированного бруса. Брус к нам приехал прямо из Иркутской области. Мы в селе Хатасы. Пожалуйста, прошу. При входе в дом мы попадаем на такую просторную летнюю террасу. Она может быть использована как для хранения вещей, так и как зона барбекю. Вот, например, вот здесь можно летом передавать какие-то продукты из дома прямо на улицу, здесь производить готовку и проводить свой досуг. Пожалуйста, давайте пройдем внутрь дома. Да, в дом мы попадаем в достаточно просторное помещение. Оно может быть использовано как зал, как гостиная, может быть как кухня. Все, что пожелает душа. Соответственно, здесь у нас уже идет распределение по комнатам. Эта комната может быть у нас использована как родительская. Здесь может располагаться у нас большая просторная спальня. Может здесь быть и детская комната. То есть здесь все по пожеланию клиента. Вот, поэтому точно так же прекрасный выход и вид из окна. И пройдемте в следующую комнату. Эта комната у нас может использоваться как ванная, то есть здесь, соответственно, располагается санузел, душевая кабина, либо ванная комната. А помимо основного входа у нас есть еще вот такой вот, где расположена вот такая декоративная перегородка из бруса, где может быть расположена гардеробная. Здесь люди будут раздеваться, оставлять свои вещи, разуваться и проходить уже внутрь дома. Вот пройдемте еще в одну комнату. А вот эта комната может быть тоже использована как жилая, либо же как детская, или как родительская комната. Соответственно, вот здесь могут быть расположены кровати, шкафы, все удобства. И, соответственно, все, вот такой у нас дом. Если хотите построить себе такой же отличный дом, приходите к нам на живые консультации. Мы находимся по адресу Амосова, 18, 504 офис, пятый этаж. Приходите к нам. Иван Петрович, бу капсульнай дьиэ туһунан дьон көрөөччүлэрбит ыйыппыттар аҕай сөп. Дорооболоруҥ бу капсульнай дьиэ кырата сыаната төһө буоларый? Сайылыкка үчүгэй эбит, дальневосточнай гектарга туруорарга бэртээхэй буолуох курдук диэн уонна ити санааларын үллэстэллэр эбит. Кырата сыаната диэбит. Аха, 3 миллионтан хааланар. 3 миллионтан хааланар биһиэхэ чыпнат. Онно ити эппитим курдук опциялардаах. Опция олобутар холоро кини кыһыҥҥы, күһүҥҥү, холоро хойут күһүҥҥү ылы тоқоһап минус сүрбэҕэ ылы, уонна кыһыҥҥы вариант минус биэһиҥҥэ ылы, алтыҥҥа ылы диэн. Уонна иһинээҕи холоро мебеллээх, мебелэ оһох, уонна уонна система умный домнаах холоро диэҥин отоплениетын, уотун, бу штора аралларын, хабылларын, проигрыватель оонньуурун барытын билетуунан умный дом, система умный дом диэн ол это кнопканан хайыахха сөп, халайыахха сөп, или же телефонунан салайаҕын, или же куоласканан халайыаххын сөп. Или хлопанье или хайдахха уот тыгар, уот барар диye кудук. Уна те холору дьон нар олорбот боллаҕына били эрдэттэн отоплениетын холбоон кэбиһэллэр эбит били кэлэллэригэр сылаас көрсөрүн курдук наһаа үчүгэй Аха бу модульнай улахан теплица тутуһарга үлэлэһэҕит дуо диэбиттэр. Улахан теплицэлэри да модульнай теплицэлэри. Аха биһэ кэлэн билсэхпин сөп бу номер даккар ди кылгас номер сүрбаҕас биэһин бес биэһин бес иннер эҥет билсэҕит уонна биһиги офиспыт центрга бар Кирова 12 контракт металл зданиятыгар баар. Экраҥҥа метрскэ. Сөп, аха. Маннык капсульнай курдук гараж баар буолар дуо? Капсульнай кыһын эрэ машина туруорарга сөптөөх гараж оҥоһуллуон сөп дуо диэбиттэр капсульнай. Капс именно маннык моһоннах диэн этилэр. Атын ноннук А так толору модульный гаражтар бааллар. Модульный гаражтар бааллар. Кытай билигин бартан оҥорор. Иһи ол тиэн билсибит заводтар бытыар холора арааһынай барта бааллар. Бу манна оҥоһуллар ити гаражтар сэндвич панелин оҥоһуллар гаражтар диэн модульный диэн холобура били туохха уган ыыталлар контейнерга. Онно манна кэлэн инструкцияларын таҥан таҥан биһиэххэ сөп. Оннук терме бааллар. Кини модульный диэн холобура туох диэн хайаата ол көһөрө сылдьарга возможно. Да? Отон наһаа ону ыйбатах вопрос просто оте модульный гараж кыһын туттарга отон массыына туруорарга диэн ыйытар эбит. Так бааллар интен бистәрин. Хөп. Иван Петрович оттон бу сезоҥҥа эһиги ото уопсайынан бу сезоҥҥа эрэ буолбакка мас дьиэлэри эһи наар тутаҕыччы холобура дьиэ онтон тааҕы ылсаҕыт ту Тас тупуппут аха. Бу икки тыһыынча хүрбэ биир сылтан уже тутабыт таас дьиэни. Но биһиги туохпутугар били хаамай табыгастаах сваяҕа диэн тутабыт. Свая туппут дьиэлэр бааллар. Именно изыскание оҥороммут били чинчийэн бараммыт хайыыбыт. Онно нюанс бааллардаах. А так холобура ити именно туохуттан от грунтов все бу сиргиттэн тутулуктаах. Таас мас дьиэ холобура били хир хамсаатаҕына бээтин кытта хамсаһа дьар була дьэ. Онно көрдөрбөт кини. Онтон таас дьиэ кыратык хамсаата, кини били иһигэр трещина берер. Хайдар була. Онуктаах. Сонно решениялар бааллар. Бу именно мен сулфурга консультацияласпыппыт. Хайдах ону оҥоруп диэн. Ону ушупы диэн били утепленная шведская плита. Ону билим училищега грамотно оҥордоххо туох булар. Оны иһинээҕи отделкатын хайыахнаада. Онно эмиэ туспа приемнар бааллар. Подходтар. Ону оҥорокко сөп аха. Ото тиһиги уоннатын өссө биир үчүгэй өрүккүт бу дьиэни туохтан тутаҕыт дии. Били под ключ дииллэр батта Ключ, Аха, ди туох бар уотун, хааччыллыытын, иҥин барытын оҥороҕут. Онкыгыт ити барыта чоҕун ити сыанатыгар киирэ сылдьар ипотекаҕа барытыгар киирэ сылдьар буоллаа дии холобур ити ипотекананнар буоллахтарына. Ипотека бартын киллэрэбит аха. Билигин холобура олох туохтук хайандар. Баан били сметаҕын батын көрдүүр. Именно проектный финансирование оҥорор. Ол бутар. Дьиэ проегын көрдүүр уонна симелята төһө олорон көрөр. Наһаа үчүгэй дии. Холобура, киһи бэйэтэ бу холобура төбөтүгэр оҥорон көрөр эрэ буоллаҕа дии дьиэтин уонна эһиэхэ кэлэр уонна бу бырайыага да суох холобура. Ону эһиги барытын бу бырайыагын оҥорон, сүбэлээн-амалаан, ханна оннооҕор учаастакка ханна туруохтааҕын иһин барытын сүбэлиигит Ол булгуччу аха. Ити хаамай туох болар, били дьоннор холобура биирдэ тутталлар былайы. Биһиэнэ туохтарбыт проектировщиктарбыт опыттаахтар. Именно күн киирэрин таххарын инсталляцияны көрөллөр, дьиэ хаан туруохтааҕын табыгастааҕын көрөллөр. Уонна ол этэргэ дылы билигин иһин биир толору хачыллах буоллар. Ол иһин били спецтехника ханан киирэрин таххарын көрөллөр. Сөптүк оботторорун, тугун уу хааркалан барарын Аха. Сөп. Дьэ, бу саҥа саҕаламмыт сезон олус ситиһиилээх буоллун. Бары үчүгэйи баҕарабын. Барҕа махтал. Күндү көрөөччүлэрбит эппитим курдук бу биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр биһиги биир кэлим босуобуйа туһунан кэпсэтиэхпит. Эһиги ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын социальнай ситимҥэ 8914 279 22 62 студиябыт ыалдьытын көрсүөххэйин биһиэхэ эмиэ кэлэн олорор Матрена Немпадистова Арассыыйа социальнай пуондатын Саха Республикатын салаатын нэһилиэнньэни страховкалаах дьону тэрилтэлэри уонна страховкалааччылары кытары үлэҕэ отделын салайааччыта Матрена Викторовна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Матрена Викторовна ити ааспыкка наһаа элбэх ыйытыы киирбитэ һэп онон тута ыйытыыттан саҕалыахха диэн этэбин һэп этиилээхпин. Эдэр ыалларбыт бары ипотекаҕа олороллор, ол төлөбүрэ минус көрдөрбөт дохуокка, ол иһин пособие ылбаттар диэн биһиги бу көрөөччүбүт суруйар. Бу биир кэлим пособие ананар кыаммат ыалга. Онтон өскөтүн ипотека биэрбит буоллахтарына, ол аата бу дьоннор бу дьиэ кэргэн төлүүр кыахтаах диэн платежеспособнай диэннэр биэрэр буоллахтара дии. Онон бу 2 23 30 диэн быраабылаҕа дохуот подоходный налогу көҕүрэппэккэ туран ааҕыллар диэн. Онтон таһынан туох баар атын коммунальнай буоллун, ипотека буоллун, кружок буоллун итиннигэ эмиэ ыйыталлар. Төрөппүттэр, дьиэ кэргэннэр кружок буоллун, оҕону сайыннарыы буоллун, билигин барыта төлөбүрдээх. Ити төлөбүр туох даҕаны көҕүрээбэт. Хүрбэ 30 сыл устата ыал онно хамнаһа бара турар. Дьэ бу оҕоҕо охсуута өссө улахан буолбатах дуо? Биир тылынан оҕо правата манна ущемляйданар дии саныыбын араас ыал араас дьылҕа. Ити ити же теманы халҕааһын быһылах. Онон ипотека туһунан ити. Дьиэлээххит диэн главное плюс көрдөрөр массыына эмиэ бу роскошь буолбатах необходимость буоллаҕа условие олох условията дьоҥҥо оҕоҕо холобур ити массыынаҕа эҥин били массыыналаах хас эрэ массыыналаах буоллаххына бэриллибэт диэн этэр Бу биир кэлим босуобуйа бэриллэригэр хас даҕаны критерий бар, хас даҕаны условия бар. Бастакытынан дьиэ кэргэн дохода ааҕыллар. Ону буоллаҕына сороҕор биһиги дьиэ кэргэттэрбит сыыһа өйдүүллэр. Дохода үрдүк буоллаҕына, дальше кини ол хас массыыналааҕа, хас дьиэлээҕин ааҕа барыллыбакка биир условиянан аккаастаххар. Онтон доходунан кыаммат, холобур кыаммат курдуктар доходтара тиийбэт. Эрээрэн аны элбэх баайдаах-дуоллаах буоллахтарына эмиэ аккаастаххар. Ити иккис условие. Үһүс условие аккаастаххар өскөтүн дьиэ кэргэҥҥэ үлэлээбэккэ олорор, үлэлиир сааһын сиппит үлэлиир кыахтаах буолан баран, олох үлэтэ суох олорор дьон баар буоллаҕына, ийэ-аҕа эрэ буолбатах, холобур, оҕом эмиэ 18-ын туолан баран студеннаабат, холобур, кини состав семьи киллэрэр буоллахтарына, эбэһээт бары үлэлээх буолуохтаахтар. Итини таһынан ааспыкка эмиэ эппитим, ону чуолаан, тоһоҕолоон этэбин, хаҥа уларыйыы киирдэ, хас биирдии дьиэ кэргэн чилиэнэ киһитэ сокуоннай сааһын сиппит буоллаҕына, сылга 89 760 сокуобайтан кыра дохуот да суох буолуохтаах. Ол аата итинтэн элбэх дохуоттаах буолуохтаах. Итинтэн кыра дохуоттаах буоллаҕына уонна кини кыра дохуоттанар үлэлээбэккэ олорор уважительнай биричиинэтэ суох буоллаҕына эмиэ аккаастаххар. Онон ити иккис условияҕа киирэр ити баай-дуол диэн. Баай-дуолу боростуойдук өйдүөххэ эмиэ сөп. Дьиэ кэргэҥҥэ биир дьиэ, биир массыына, биир моторнай лодка, ну, техника ити бииртэн ордук бииргэ дылы барыта көҥүллэнэр. Онтон бииртэн ордук буоллаҕына, холобура, транспорт икки көҥүллэнэр. Онтон элбэх дьиэ кэргэн, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ эбэтэр, холобур, 7-8, эбэтэр инбэлиит оҕолоох дьиэ кэргэннэргэ үстэн элбэх транспорт эмиэ көҥүллэнэр. Онтон дьиэ биир эбэтэр икки буолуон сөп, өскөтүн хас биирдии киһи суотугар эмиэ требованиялаах 24 квадратный метртэн элбэх буолуохтаах. Онтон элбэх буоллаҕына эмиэ аккаастаххар. Это дьиэ иэниттэн эмиэ тутулуктаах эбит дии. Ити биричиинэлэр бары араастар, биири бииргэ буккуйбаккыт. Дорооболоруҥ сир вид разрешенного использования личное подсобное хозяйство диэн буоллаҕына дохуотка киирэр буолбут дуо? Кэргэннээхпин, икки оҕолоохпут, сирбит сэттэ га. Онтон үс гаата ылпахаанан сылдьар. Отказ кэлбитэ единое пособиеҕа. Аха. Ити эмиэ ыйытааччы эмиэ сыыһатык ыйытар дии. Баайга доходка киирэр дуо диэн. Доход диэн олох туспа. Доход диэн хаччы. Эн бу төһөнү хамнас өлөрбүтүҥ. Онтон баай-дуол диэн туспа. Земельный участок сир ити баай-дуол буолар, кини хайдах да хаччы буолбат. Сөп? Өскөтүн кинилэр доходунан ааһар буоллахтарына, дьэ бу дьиэлэрэ-уоттара, сирдэрэ барыта дьэ оценкаланар, быһаарыллар. Ол кэнниттэн личный подсобное хозяйство диэн буоллаҕына сельхозназначение сир ааҕыллар. Ааҕыллыбат, вообще ааҕыллыбат сиргэ маннык тыа иһигэр олорор буоллаҕына биир гааҕа дылы, онтон куорат сиригэр уонна бөһүөлэккэ, куорат типтаах бөһүөлэккэ олорор дьиэ кэргэттэргэ 0,25 га. Ити быраабыланнан Ити дьиэ кэргэҥҥэ. Дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэ кэргэҥҥэ, дьиэ кэргэҥҥэ сөп га. Онтон буоллаҕына сельхозназначение эмиэ сирэ араас-араас буолар. Холобур, огородническай, садово-огородническай, ЛПХ эҥин диэн буоллахтарына личнай подсобный хозяйство диэн хортуоска үүннэриитэ эҥин да итинник сирдэр буоллахтарына итилэр барааҕыллаллар. Онтон өскөтүн туох буоллаҕына ынаҕы, сылгыны мэччитэр мэччирэҥ сир буоллаҕына, именно для выпаса диэн суруктаах, ол оннук сир киирбэт. Ол элбэх буолар буолла дии. Оннук аадьаччы мэччирэҥтэн ураты барыта киирэр диэх эбит. Уонна ити гаанынан эмиэ ограничениелаах. Холобур, барыта киирбэт диэн буолбатах. Син биир баччаҕа дылы диэн. Аны өссө маннык вопрос баар буолааччы. Куоракка пропискалаах буолан бараннар тыа иһигэр, ну, дойдуларыгар сирдээх буолаллар. Оччоҕуна требование куорат пропискатынан. Ноль сыла хүрбэ биэһинэн тохтуур. Сирдэрэ ол ханна эрэ дэриэбинэҕэ да баар буоллаҕына. Дэриэбинэҕэ тыа иһигэр турар сиринэн ааҕыллыбат дьиэ кэргэн ханна пропискалаах эрэнэ. Дорооболоруҥ биир кэлим босуобуйам бэс ыйыгар срога бүтэр буоллаҕына быстыбатын курдук ханнык ыйга суруйуохтаахпыный? Бэс ыйыгар бүтэр буоллаҕына, бэс ыйыгар кини суруйуон сөп. Бүтэһик ыйыгар суруйуохха наада диэн сөп. Эбэтэр буоллаҕына, маай ыйга эмиэ суруйуон сөп гынан баран, ордук бэс ыйыгар суруйарыгар. Тоҕо диэтэр, эппитим курдук босуобуйа биһиэхэ төлөнөр, ыйын ыйыгар буолбатах, Бу ыйа төлөнөр аныгыскы ыйга. Холобур, бэс ыйда, бэс ыйынан бүтэр буоллаҕына, кини бэс ыйдаах пособиетын от ыйыгар ылар. Онон кини онно туохха да долгуйбат. Онтон бэс ыйыгар хайабылыанньа биэрдэҕинэ, ананар түгэнигэр кини тохтоло суох барар. От ыйын, бэс ыйын от ыйыгар ылар, от ыйын атырдьах ыйыгар ылар. Дорооболоруҥ үс оҕолоохпун, улахан оҕобут 18-ын туолбута. Очно целевойунан үөрэнэ сылдьар, стипендия ылбат, единовременнай төлөнөр дуо диэн. Единовременный диэн ити, ити биир кэлим босуобуйаҕа сыһыана суох боппуруос быһыылаах. Мин өйдүүрбүнэн ити арааһата быйыл киирбит соцзащита нөҥүнэн региональнай төлөбүр баар, элбэх оҕолоох, 50 тыһыынчалаах арааһата итини ыйыппыттар быһыылаах. Дорооболоруҥ пособие хапсарга арендаҕа сылдьар оттуур ходуһа уонна уһаайба эмиэ ааҕыллар дуо? Уонна биир киһиэхэ хас гаа тиксиэхтээҕий пособиеҕа хапсарга? Аха, ити гаатын эппитим. 0,25 куораттарга уонна куорат тииптээх бөһүөлэктэргэ. Биир га тыа сиригэр дьиэ кэргэҥҥэ. Биир киһиэхэ буотах дьиэ кэргэҥҥэ. Ону таһынан туох диэн этэй? Анна буллаана туох диэбит? Уһаайба. Арендаҕа сылдьар оттуу Арендаҕа сылдьар диэн Онно уһаайба. Арендаҕа сылдьар диэн бэйэтин аатыгар эгрил, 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 короче, единый госреестрга кини аатыгар сылдьар буоллаҕына, биһиэхэ сибидиэнньэ кэлэн түһэр Росреестртан. Ол аата кэлэн түстэҕинэ, ол аата ааҕыллар. Сөп. Дорооболоруҥ үс оҕолоохпут, улахаммыт 17 сааһын туолбута, пособие ылбат. 17-тин туолбут оҕобут иждивенец курдук ааҕыллар дуо пособиены уһатарбытыгар? Аха, дьэ состав семьи кими киллэрэбит диэн вопрос ити аата хэп. Иждивенец диэн арыйатын, иждивенец диэн понятие биһиэхэ пенсияҕа баар хэп. Дьэ итини дьиэ хайыбылыанньа суруйар ийэ эбэтэр аҕа бэйэтэ билэр. Кини дьиэ кэргэнигэр кими киллэрэрин. Онтон холобура өйдөнөр буоллаҕа дии элбэх дьиэ кэргэҥҥэ төһө элбэх киһи баарыттан ол ол түҥэтиллэр били среднедушевой тугу ааҕарга доходу ааҕарга дьиэ кэргэн кэнигэр сөп онтон 17 сааһын туолан баран устудьуон буолбут оҕо диэтэ дии Но 17 саастаах оскуолаҕа үөрэнэр оҕобут. Аха, оскуолаҕа үөрэнэр оҕону оттон киллэрэр буоллаҕа дии. Сөп. Иһин биир оттон туох даҕаны ити оскуолаҕа үөрэнэрин туһунан Справка. справка наада буолар. Тоҕо диэтэр эппитим курдук быйылгы дьылтан оҕолор уон аҕаһын туола илик. Ох, уон Уон аҕаһын туола илик буоллаҕына тугу да аҕалбат. Киллэрэр эбэһээт состав семьи. Дорооболоруҥ бу декрет отпуска эҥин ылбат буоллаҕына уход көрүллэр дуо диэбиттэр. Сөп. Ити буоллаҕына декретнэй отпусканы ылбат буоллаҕына диэн ыйыппыттар дии. Декретнэй отпусканы маннык чэ үлэлиир дьахтар декретнэй отпусканы үлэтин нөҥүө социальный фонд төлүүр. Биһиги төлүүбүт эмиэ сөп. Онтон өскөтүн дьахтар үлэлээбэт буоллаҕына үлэлээбэт дьахтарга биһиги эмиэ төлүүбүт, төлүөхпүтүн сөп. Ол эрэн өскөтүн киниэхэ пособие по уходу төлөнөр буоллаҕына, биир кэлим пособие анаммат. Икки пособиены кини ылбат. Иккиттэн биир ананар. Онтон үлэлии сылдьар дьахтар пособиеҕа олорор оҕону көрөн, ол гынан баран бу дьиэ кэргэн эмиэ тиийиммэт буоллаҕына, биир кэлим пособие ананыан сөп. Дьиэ кэргэн балаһыанньатыттан тутулуктаах. Дорооболоруҥ социальнай контракт туһаннахпына онтум дохуот курдук ааҕыллар дуо эһиил холобура бу пособие ыларбар. Социальный контракт дохуокка киирбэт. Дорооболоруҥ мин биэс оҕолоохпун, икки оҕом декабрга тохтообута, үс оҕом аны июньҥа срога бүтэр, барыларын холбуохпун наада дуу, икки оҕобор билигин биэрэбин дуу. Аха. Олох үчүгэй боппуруос. Мин ааспыт һырыыга ити уларыйыыны кэпсээбэтэх эбиппин. Ол иһин билигин кыратык эмиэ тохтоон ааһыам. Бу сылтан биһиэхэ уларыйыы киирдэ. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн араас-араас оҕолоругар араас-араас сроктаах биир кэлим пособиены ылар буоллахтарына, бу сылы быһа кинилэр тэҥниэхтэрин сөп. Сөп. Өскөтүн бу ыйытар боппуруоска кини Икки оҕом декабрга тохтообута, декабрга да. июньҥа. Аха, үс оҕото июнь ыйга тохтуур кэмигэр кини ыла сылдьар оҕолорун биэс оҕотун киллэрэн декабтан анаммыт оҕото декабка ананнаҕа дии. Барыларын киллэрэн тэҥнииргэ, тэҥнэбилгэ сайабылыанньаҕа суруйуон сөп. Сөп. Оччоҕуна буоллаҕына маннык ааҕыллар. Син биир били новорожденнай курдук хаҥа төрөөбүт оҕо курдук дьиэ кэргэн туга оценката оҥоһуллубат буолбатах, син биир оҥоһуллар. Сөп. Уонна бу ыла сылдьар оҕолор пособиелара доходка киирбэт. Уонна биэс оҕоннон көрөн эмиэ дьэ оценканы оҥоробут дьиэ кэргэн баайын-дуолун, доходун ааҕан баран, өскөтүн хапсар буоллахтарына барыларыгар ананар уонна биир сроктаах биэс оҕоҕо. Онтон өскөтүн доходтара тахсан хаалар буоллаҕына, бэс ыйыгар тохтуур үс оҕото отказ буолар, онтон эрдэ анаммыт икки оҕото ол тохтообот, анаммыт бириэмэтигэр ылар. Дьэ итинник нюанстаах. Онон быйыл буоллаҕына дьиэ кэргэттэр ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр араас-араас сроктаах буоллахтарына итини, итини тэҥнииргэ сүрдээх үчүгэй уларыйыы киттэ. Онон итини туһаныахха наада. Оччоҕуна эһиилги сылга, 2026 сылга, холобур, биэс оҕолоох буоллаххына, биэс аҥыы-маҥаа буолбакка, биир сроктаах буолаллар. Онто хороҕор элбэх баҕайы аҕыс, тоҕус оҕолоох дьиэ кэргэттэр хаһан-хаһан суруйалларын да буккуллан хаалаллар. Онон ити буккуллубаттарын курдук ити быйыл тэҥнэнии киирдэ. Икки оҕолоохпут бэйэм үлэлиибин, кэргэним үлэлээбэт эрээри малочисленнай народноска киирэр. Манныкка одобри гыныахтарын сөп дуо? Малочисленнай народка киирэрдэргэ условия баар. Туох диэн нулевой правило нулевого дохода туттуохпутун сөп, үлэлээбэккэ олорор буоллаҕына. Ол эрээрэн итиннэ буоллаҕына туох даҕаны ыспыраапкаҥын аҕалан дакаастабыл суох. Туохха киириэхтээх? Федеральнай базаҕа киириэхтээх. Ити аҕалара сөп. Ол федеральный федеральный база баар, малочисленный народ бу дьоннор реестрдара баар. Ол реестрга киириэхтээх, ол реестрга киирэригэр эмиэ мээнэ киллэрбэттэр, кинилэр олорор сирдэригэр олорор, дьарыктанар диэн условиялардаах буолуохтаах сөп. Онон өскөтүн кини ол аҕалара ол оннук реестрга баар буоллаҕына, итинник быраабыла туттуллар. Хуох буоллаҕына, туттуллубат. Бэйэҥ өйгүнэн мин малочисленнайбын диэн билэр буоллаҥ холобур төрүккүн. Только эн бэйэҥ өйгүнэн тута сылдьаргынан буолбатах, эн именно федеральнай базаҕа киирбит буолуохтааххын. Ити же многодетный дьиэ кэргэннэр курдук. Быйылгаттан уларыйыы киирдэ дии. Многодетный элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр соцзащита нөҥүө удостоверение ылаллар уонна кинилэр бессрочный буоллар. Хотя бу хаччыта уонна туга, конечно, оҕолор саастарынан көрүллэр эмиэ. Оҕом отцовстволаах пособие көрөллөрүгэр оҕом аҕатын доходун көрөллөр дуо? Сайабылыанньа биэрэргэ состав семьи диэн бэйэтэ сайабылыанньа биэрэр киһи ыйар сөп. Өскөтүн дьахтар хаһан да кэргэн тахсыбатах буоллаҕына не замужем диэн талар, галочканы туруорар сөп. Онтон өскөтүн кини хаһан эрэ кэргэн тахса сылдьан баран арахсыбыт буоллаҕына разведена диэн. Ити барыта тоҕо итини чуолаан этэбин? Тоҕо диэтэххинэ эн хайдах сайабылыанньаны толороҕун? Оннук же эниэхэ уведомление барар госуслугаттан. Ону таһынан онтон көрөн эрэ биһиги ити биир кэлим пособиены аныыбыт. Ол иһин сайабылыанньа толорорго өскөтүн бу оҕотун аҕатын кытта сокуоннай саахсата суох буоллаҕына, кини не замужем диэни бэлиэтиир, оччоҕуна ити аҕа дохода көрүллүбэт, ити аҕа состав семьи киирбэт. Сөп. Потеря кормильца доходунан ааҕыллар дуо ити пенсия? Ааҕыллар. Инвалид ребенок ааҕыллар, уход ааҕыллар. Ити барыта киирэр, итинник ыйытааччылар. Военнай пенсия эмиэ дуо диэбиттэр. Военнай пенсия киирэр. Сөп. 17 сааһын туолбут оҕо по потере кормильца пособие ыла сылдьар, күһүн кыраныысса таһыгар үөрэнэ барар буоллаҕына, онто быһыллар дуо диэбиттэр. Единэй пособие биир кэлим босуобуйа 17 сааһыгар дылы оҕо ханна сылдьарыттан тутулуга суох төлөнөр. 17 сааһыгар дылы. Аха, дорооболорум мин сиэним алимент ылбакка сылдьар, ийэтэ алимент ыллаҕына ол киһи сааһы сааһырдаҕына кэлэн сыҥаланыан син оҕотугар оннук дуо? Аха. Аха. Ити биир кэлим босуобуйа аныырга эппитим курдук, ааспыкка быһааран биэрбитим, элимиэн хайдах ааҕылларын. Алимены булгуччу быһаарсан ылыахтааххын диэн ханна даҕаны условия турбат. Ол эрэн, Гражданскай кодексанан биһиги син биир ааҕабыт. Өскөтүн кинилэр арахсыбыт буоллахтарына, вот били хайбыланньа толороругар кини разведена диэн галочканы толорор, ол, ол туоллаҕына биһиэхэ ЗАГСаттан сибидиэнньэ кэлэн түһэр, бу дьоннор хаһан холбоспуттара, хаһан арахсыбыттара, ити сибидиэнньэ барыта ырылыччы барыта кэлэр. Сөп. Ол, ол түгэнигэр өскөтүн дьахтар сайабылыанньатыгар элимиэн ылбаппын диэн сууматын суруйбатаҕына, биһиги Гражданскай кодексынан биир оҕоҕо биир сыл үс, икки оҕоҕо диэн итинник элимиэни син биир туттабыт, прожиточнай минимумтан ааҕыллар. Ону эмиэ сөҕөөччүлэр хантан ылаҥҥыт бу сууманы суруйбуккутуй диэн. Бу ити ааҕаары гыннахпына дьаллараа түһэр үлэҥ хатаан аахтарбат ол. Муруот хамнастаахпын, соҕотох ийэбин. Түөрт оҕолоохпун, улаханым армияҕа сылдьар. Онтон биирим 17-тин туолбута 11 кылаас, 13 саастаах уонна 5 саастаах, уонна декабрга премиялээхпин. Ол иһин биэһин бырыһыаннаах одобрение кэлбит. Онтон бэйэтэ туох дохуоттааҕын эмиэ билэр эбит, оҕолорун составын эмиэ сөпкө оттон толорбута буолуо диэххэ сайабылыанньатыгар. Сайабылыанньаны биһиги барытын көрөбүт. Сайабылыанньа биэрэр киһи хайдах толорбутуттан, дьиэ кэргэнигэр хас киһини киллэрбититтэн, ону биһи бэйэбит ону бачча маннык эбит диэммит ааҕылар боппут. Дорооболорум үһүс оҕобун оҕолоннум отказ кэлэ турар хаһан биэриэххэ сөбүй диэбиттэр. Новорожденный оҕо. Саҥа сабыс-саҥа быйыл оҕоломмут. Наһаа быйыл диэбит үһүс оҕобун оҕолоннум диэбит. Ол аата бу турдаабыта курдук ти оҕоломмутум диэбит. Били үһүс оҕо оҕолонуутугар били хаҥа туохпут үлэлиир сөп саҥа быраабылабыт. Оччону биһигиттэн өскөтүн сибидиэнньэ киирдэҕинэ биһиги оценка оҥорбоппут ыла сылдьар оҕолордоох буоллаҕына, инники икки оҕото ыла сылдьар буоллаҕына, ол оҕолор размердарынан ыла сылдьар биир кэлим босуобуйа кээмэйинэн уонна ол ол биир кэлим босуобуйа срогар биһиги анаан кэбиһэбит. Онтон өскөтүн икки оҕотугар эмиэ ылбакка сылдьыбыт превышение. Онтон да, онтон үһүс оҕотун төрүүр, дьэ оччоҕуна эмиэ туохха да тэҥниирбит суох. Инники ыла сылдьар оҕолоро суох. Онон эмиэ саҥаттан дьиэ кэргэн балаһыанньата барыта учуоттанар. Өссө тоһоҕолоон этэбин, биир кэлим босуобуйа именно бу кыаммат дьиэ кэргэҥҥэ ананар. Онон оҕолоох ыалга барытыгар буолбатах. Ону эмиэ өйдүөххэ наада. Аккаастанан баран саҥаттан сайабылыанньа суруйуохха сөп дуо? Икки оҕом атын-атын сууманы ылаллар, хайабылыанньа сыыһа толоруллубутуттан диэбит. Аха, дьэ ити этэрим курдук дии. Тус-туспа биир дьиэ кэргэн буолан баран, тус-туспа уумала. Ото ханаан да көрдөххүнэ интэриэһинэй батта дии. Киһи оттон көҕүөх курдук биир оҕо сарсыарда аайы бары бииргэ турабыт, биир остуолга аһыыбыт, бары бииргэ утуйабыт, ол эрэн биир оҕобор 100 бырыан, биир оҕобор 50 бырыан. Ити именно сайабылыанньаны бэйэтэ эмиэ эппит ыйытааччы сайабылыанньаны сыыһа толороммун диэн. Ол иһин дьэ билигин кини тэҥниэн сөп. Ити оҕолорун сроктара атын-атын буолар. Онон ханнык эрэ биир оҕото билигин бүтэһик срога буолар түгэнгэр кини икки оҕотун суруйан срогун тэҥниэн наада. Оччоҕуна тэҥнэһиэхтэрин сөп. Ол эмиэ хаҥаттан дьиэ кэргэн балаһыанньата эмиэ барыта ааҕыллыбытын кэнниттэн. Аҥардас түөрт оҕолоохпун үлэлээбэт инбэлииппин выплатаҕа аккаас диэбит. Аха. Туохтан аккааһын оруйбатах? Инбэлиит пенсия киирэр дохуокка үлэлээбэппин диэбит дии. Аха. Үлэлээбэт инбэлииппин. Үлэлээбэт инбэлииппин диэбит. Отон дохуотуттан киирэр ити инбэлиитин пенсиятынан киирэр уонна ЕДВ-та киирэр ежемесячная денежная выплата инбэлииттэргэ барыларыгар кинилэр федеральнай регистрга тураллар. Ону таһынан өссө атын льготалар баар буоллахтарына эмиэ киирэллэр. Холобура, агентство субсидий туох төлөөбүт буоллаҕына субсидия төлөөбүт буоллаҕына итилэр киирэллэр. Онон өскөтүн кини олох хас оҕолоохпун диэбитий? Түөрт. Түөрт оҕолоох буолан баран харсыбатах барсыбатах буоллаҕына онтон расчетун, доходун көрдөөн эмиэ бэрибиэркэлэниэн сөп. Дорооболоруҥ, миэхэ ежемесячное пособие до полутора лет түһэ турар. Ол гынан единое пособиеҕа отказ кэлэ турар. Биричиинэтэ совокупный размер ежемесячного пособия меньше совокупного размера мер социальной поддержки диэбиттэр получаемых в отношении детей и заявителя, на которых подано заявление. Уопсайынан икки пособие ылар кыахтаахпын дуу, суох дуу? Ох, икки пособие ылыллыбат. Кини пособие по уходу ыла сылдьар дии. До полутора диэбит. Аха, до полутора. Ол аата маннык кини ити биир оҕотугар пособие ыла сылдьар. Ол таһынан өссө оҕолордоох буоллаҕа дии. Онто өйдөрүгэр биир кэлим пособие ыла сылдьар быһыылаах. Сөп, ол иһин буоллаҕына били ол оҕотугар биэрдэҕинэ тугун кээмэйин тэҥнээн көрөбүт. Ол кээмэйэ холобур биһи иккиттэн биирин ылыан сөп. Оны биир кэлим пособиетын кээмэйэ ол уходунааҕар кыра, ол иһин тинигэ аккаастаххар. Аны итиннэ буолла маны өйдөөччүлэрэ суох. Совокупный доход диэн сөп. Итиннэ буоллаҕына маннык өскөтүн дьиэ кэргэн холобур үс оҕо баар. Өп. Ыла сылдьар основаниелара төрүөттэрэ биир. Атын төрүөккэ көһөр буоллахтарына, холобур үс оҕо биоһуннуу бырыһан ыла сылдьар була 150 бырыһан дьиэ кэргэҥҥэ. Бу ыла сылдьар биир кэлим пособиелар. Онтон өскөтүн атын төрүөттээх оҕо баар буоллаҕына, ону ааҕан көрөбүт. Онтукайбыт буоллаҕына, холобур, бииригэр биоһун, икки оҕоҕо сүүстүү буоллун. Оччону 205 буолла дии. Итинник эбэһээт тэҥнээн көрөбүт совокупный доход для ну вот для дьиэ кэргэҥҥэ диэн сөп. Ону эмиэ өйдөөччүлэрэ суох эһиги тоҕо биирдии оҕоннон аахпаккытый диэн. А так биирдии оҕоннон ааҕыллыырытын ааҕыллар. А так буоллаҕына дьиэ кэргэҥҥэ киирэр доход диэн харчы диэн үс оҕоҕо төгүллээммит ити совокупнайы көрөбүт өскөтүн ол үрдүк буоллаҕына ананар, онтон намыһах буоллаҕына ыла сылдьалларын ылар, ол сроктара бүтүөр дылы. Онтон тэҥ буоллаҕына аныыбыт, тоҕо диэтэр срога уһаан биэрэр буоллаа дии. Холобур, биир оҕото бу ыйга бүтээри турар срога, ону аныыбыт, оччоҕуна кини өссө биир сылга уһаан биэрэр. Самозанятай дохода элбэх буоллаҕына бу биир кэлим пособияҕа отказ буолуон сөп дуо? Үс оҕолоохпун диэбит. Самозанятай дохода кыра буолуохтаах 89 тыһыынча 76 Ити межрасчетный период, да, межрасчетный период диэн эмиэ ааспыкка баһарбытым. Сайабылыанньа бэриллибит ый кэнниттэн биир ыйы көтөн баран назад ааҕабыт. Ону эмиэ сөбүлээбэттэр, дьиэ кэргэттэр этэллэр, тоҕо мин дьэ бу, бу ыйга хас эрэ ый буолла дохода суох олорбутум, тоҕо эһиги ол сылы төннөн ааҕа олороҕутуй, миэхэ иһиппиригин хаччы наада диэн. Онон быраабыла хомойуох иһин оттон итинник суруллубут, ол иһин хайдах быраабыла суруллубут социальный фонда быраабыланы, сокуону толорор фонда. Ол иһин кини хайдах быраабыла суруллубутунан биһи оннук үлэлиибит. Онон өскөтүн сыл нөҥүө өттүгэр төннөн доходу ааҕан бараммыт, дьиэ кэргэн доходу оннук ааҕыллар. Бу налоговый вычет ылбытым доход курдук ааҕыллар дуо диэбит налоговый вычет. Налоговый вычет доход курдук ааҕыллыбата буолуо. Чуолкай эппэппин, тоҕо диэтэр кини налоговый вычет хайдах ааҕыллар эбитэ буолла, чай итини чуолкай эппиэтин этэр кыаҕым суох эбит. Хөп. Аһаалтын Матрена Викторовна бу бириэмэбит эмиэ бүттэ. Хөп. Ол гынан бу өссө ити хорохторун били хатыланар ыйытыылары иҥин аахпаппын ээ дьиҥинэн маһин талан ааҕа хатаатым сөп. Онон хим биир бу дьон хим биир саарбахтыыра элбэх дии. Онон бу маннык кэлэн биһиэхэ барытын наһаа үчүгэйдик быһаарарын олус үчүгэй. Онно өссө даҕаны эмиэ ыҥырыахпыт, эмиэ бу курдук эмиэ быһа гыммаккаҕын кэлэ турар ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биэриибит түмүктэнэр. Сарсын эмиэ 12-15-ке үөрэххэ уонна идэҕэ аналлаах эйгэ биэрии таһаарыытын көрөөрүн көрсүөххэ диэри.